Ҫак кунсенче Шупашкарта 5 ҫулхи ача шар курнӑ. Арҫын ача чӳречерен тухса ӳксе суранланнӑ. Ҫакнашкал инкекрен упранас тесен мӗн тумалла? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра час-часах кантӑксене яри уҫса яратпӑр. Ҫакӑ вара инкек патне илсе ҫитерессе пур чухне те асра тытмастпӑр. Шӑпӑрлансем кун пирки пачах та шутламаҫҫӗ. Май пулсанах вӗсем ҫӳлелле кармашма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек инкеке лекеҫҫӗ те. Статистикӑпа килӗшӳллӗн ҫулсерен Раҫҫейре ҫӗршер ача чӳречерен тухса ӳкет. Шар куракансен 80 проценчӗ тухтӑрсем киличченех пурнӑҫран уйрӑлать. Теприсем чылай вӑхӑт больницӑсенче сипленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Чӳречене уҫӑ хӑварма юрамасть. Юнашар чухне те пӗчӗккисене куҫран вӗҫертмелле мар. Паян чӳрече ҫине ятарлӑ блокиратор лартма пулать. Пластик чӳрече сутакан мӗнпур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, вӗсене килте кашниех хӑй тӗллӗн лартма пултарать.